Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, Cherita Kepulauan Borneo enggau ensera enggau macham-macham cherita ke nyelai-nyelai mega dibai aku ba channel tu menyadi. Nyadi ke sekali tu aku ngemai kitai siti agi cherita amat. Ke dikirum ke indai Teresa ba inbox Facebook aku nengah Richard Tias dua menyadi. Terima kasih indai Teresa ke madah ke diri empu datai ari menua Bintulu. Au aaa nyadi kitai meda ba gambar ke dipandang ke aku tu tajuk iya menyadi iya nya Misteri Tajau Pesaka Bebelat. Au ga baka nya cherita ke dipadah ke menyadi nya alai aku milih tajuk ke baka nya. Ti iya baka nya berantu mega ku reti iya. Laban ke dipadah ke tudah indai Teresa tu madah ngagai aku, cherita iya bepun ari munyi tu. Ba taun lapan puluhan, dia deh rumah panjai sida tu suba angus. Penusah angus tu nyadi kira ke tengah hari laban maya nya orang ke udah berapi tang api dapur enda ingat dipadam ke pia ku dipadah ke iya. Ha. Laban rambau lapan puluhan cikgu iya madah. Rumah kami empai disemin. Empai rumah batu baka ke diatu tang agi rumah kayu. Nya meh ke ngasuh rumah panjai kami jampat amat dempa api. Kasih amat. Em lebuh ku berandau enggau indai Teresa iya madah munyi nya. Nyadi rumah panjai kami semak ka 20 lebih pintu cikgu iya madah. Nya alai utai ke nyelai tu beketu. Urung ke tengah hari dalam pukul 12 lebih baka nya, orang ke berapi bisi udah tembu berapi, bisi mega orang ke bedau tembu berapi. Nya alai cherita ke bukai nya enda dipadah ke endar laban nangi ke pendiau tu tai te ke nama nya tadi nyadi ke pengingat agi nelih ke dalam ati pia ku jaku tang enggai enda bekunsi ka. Taja pen pia utai tu dikenang belama-lama. Kami ke empu menua segi ngingat ke nya. Pia iya madah au. Terima kasih Enda Teresa nadai ngawa. Nya alai lebuh ke udah tembu semua utai dia da api lalu makai ari punggang setak enda temu nemu nya ari api dapur tauka api bukai kaya manah mit kitai enda nemu enggai nyadi nyebut ke nama-nama pia ku jaku aku ba genteran tu mega menyadi enggai nyadi nyebut ke nama-nama nadai nyalah ke sapa-sapa. Semina cherita aja. Nya alai lebuh maya utai ke nyadi, ribut mega bepuput balat amat ga angat tengah hari meh nya. Orang ke tuai mayuh udah mindah laban rambau nya maya orang ke benung besaup nugal. Ha beambi-ambi orang nugal munya iya madah ka ba menua sida iya agi bumai bukit siku iya madah. Nya alai mimit aja orang ke diau derumah. Bala orang ke tuai enggau iya empu maya nya, umur iya kira bedalam meri empat umur indai Teresa rambau nya. Iya enda enggau orang, enda enggau orang kumai, enda enggau orang ke nugal nya deh menih laban ke agi biak nya alai iya nguan madi iya siku agi. Lebuh nya iya sempat naban ke madi iya siku nya laban seduai iya aja ke derumah. Nyadi utai bukai enda sempat ditaban ka. Tusah amat. Nya alai lebuh iya ka naban ke diri empu enggau madi tadi ngagai tengah laman tebing-tebing mimit mua ari punggang setak ulu enggi kami, pia ku jaku iya. Nya alai iya lalu nurun ke pendai naban ka madi iya nya laban ka angat amat diang api. Enda entu ulih semak rumah. Semua utai enda ulih ambi magang laban rumah kayu ke jampat amat pia mega bisi sekeda nya tadi setengah rumah nya batap ke daun mulung. Pia mega bisi sekeda nya batap ke sing. Nadai nya entu tak manah enda taun lapan puluhan rumah panjai pia ku padah ke iya. Nyadi keresa lama endang segi mayuh. Lebuh seduai menyadi iya tu tadi dah mayuh mega orang ke dipendai sama bela meda. Orang ke tuai mega bisi meda. Tak bebelat meh tajau tu tadi ari rumah panjai nyin baka ke muai ke terimpu kai ke tajau nya. Nya nemu amat tajau sigi aja. Enda nemu sapa ke muai, sapa ke ngeju ke tajau nya enda bangat besai ku iya madah. Tajau nya agi bedau ditaruh orang ke diatu. Tajau nya nemu ngelari kediri empu enti nunda ke pechah tajau nya chigu laban tebiang ga endur iya ke bebelat ngelabuh kediri empu kai. Nya ke bekenya tang mah tajau nya nemu enda pechah. Tekenyit da ninga tajau nya peduru ari atas baka ke muai diri empu kai ke angan. Dinga nyerep perebuk tajau nya tadi datai da pendai din. Nyadi tajau nya orang ke empu orang ketiga pintu ari bilik sida iya ke sida indai Teresa tu ke nusi. Nya mah iya madah tajau nya agi dikembuan orang cikgu sampai ke diatu. Dalam mimpi orang madah ke tajau nya indu tajau nya. Iya empu ngasaika angat nya mih lari. Lari lalu muai diri empu kai nerjun ke diri empu kai ke. Ke nya ku iya dambi orang mimpi. Tajau nya udah nya lalu deh iya ibun orang. Dipiring ke orang mega nyentuk ke sehari tu. Nya alai, tajau ke berantu tu tadi ke nemu ngelari ke diri empu ke pendai chukup iya penyelai. Nyadi utai bukai nadai entu dipadah ke sida iya tang kala dipegawai ke tajau nya dikena orang macham-macham pengawa lalu iya minta diri empu dengkah dibilik kena engkah berau mega tau. Pia ku iya. Sida madah ke tajau nya bajik. Indu tajau nya. Pia deh ku jaku. Lalu kala mega dalam taun 90 lebih, 90-an, enda deh padah ke taun 91, dua, tiga tang ngena chara nya menyadi nyamai agi nerang ke. Tajau tu kala baka ka pechah meretas. Udah nya deh tanchang baru ba burit iya. Laban lama enda dintu. Pia deh ku jaku. Laban ke nyu parai niang ini sida tadi nyunak entun mu miring orang ke ngempu tajau tu tadi. Bisi meretas ba baruh iya baka nemu ka mechah kediri empu. Tang besemudah ke diintu baru dipiring ke baru. Dia deh lama agi tajau tu nemu baka ke ngegam diri empu tang nadai peda besuri. Untung amat orang ke ngembuan tajau tu tang enda dipadah ka sapa ke ngempu menyadi ngambi ke enda nama nya tu enda ngenyamai ke ati orang ti kitai ke besebut ku nya aku madah ke iya enda ibuh madah ke aku sapa empu nadai ngawa tak tusi aja cherita batang cherita nadai nya ngenanggul ku aku madah. Haa nya ku iya. Iya ke nyelai mega ba sentang tajau tu ke nemu baka ka mechah ke terimpu nyu semudah ke dipiring ke baru nemu ngadu ke terimpu baru. Haa. Lebuh maya orang ke ka tinduk enti enti orang nya ke enda bepenemu tauka ngembuan ati ke jai ngagai bilik orang tu dia tai maya gali tadi baka bisi orang ka merap. Nya ke ngasuh iya tadi ke nyuka enda dapat enseput. Pia ke kenu cherita iya. Nemu ngasuh remban. Enti tuju ati orang nya enda manah datai ngagai bilik nya. Manah endar ga nemu nulung tajau tu. Nya alai nyunda de debuai enda deleka ke pia aja. Sigi dengkah de bilik besai. Enti diperatika amat amat. Tajau tu nadai entu tap penyelai nadai tebu ke ukir ngapa semuti ke ukir naga baka nya aja pia ko jaku tajau nya. Ukai entu tap gamal ke dikerindu ke kitai ke ditaruh nyadi pesaka ke pemandang endar, ko agih iya. Tang enti enda nemu sejarah iya nadai meh nya guna. Tang laban sida ke nemu sejarah tajau nya, nya meh ke ngasuh nya ke beguna lalu berega ba sida iya. Nyadi indai Teresa tu madah nang enggau mata iya empu. Meda tajau nya ke nemu. Ada melat kediri empu ari rumah panjai lebuh ke angus nyentuk ke datai da pendai. Tekenyit orang meda tajau nya baka nya nemu melat kediri empu ari bilik nyin. Kenu ko dipadah ke orang ke empu tajau nya, tajau nya endang tak dugau-dugau di bilik din. Maya nya sida iya ukai rumah terengkah ukai rumah semin. Au agi begantung rumah meh nya. Enda ga bangat tinggi endar pia ulih ga disuruk pala ulih engkenduk ga pala ba baruh rumah. Tang nya mah penyelai iya tajau nya nemu mansut ke diri empu. Ari rumah nyin nyentuk ke ketanju udah nya nyentuk ke jalai pendai lalu bebelat nyentuk ke ai. Jarang amat kitai ninga cherita ke baka tu menyadi. Nya mah penyelai iya. Keni enda ku nemu ngerari ke diri empu enggai ke dempa api. Nya alai dalam mimpi iya madah ke diri empu nya meh orang ke nemu tajau nya tadi indu. Laban iya ke madah ke diri empu sebedau nya nadai sida nya nemu enda nemu enda nemu tajau nya ke berantu. Semina deh orang ke tinduk ba ba tisi tajau nya nemu remban-remban. Aa pia ku reti iya. Nyus pengudah ke angus Nya baru nemu tajau nya bisi orang ngibun. Bisi indu nya ke nyadi tajau nya. Au nya alai manah amat cherita tu indai Teresa terima kasih ngagai di au. Aa nemu di pelaba aku di ke bisi ninga channel aku bisi pia madah diri empu subscribe channel aku. Terima kasih udah nganjung cherita ke misteri ke beketu. Au. Kita bukai mega tau bekunsi ngagai aku inbox ba Facebook tauka ba WhatsApp aku. Nadai ngawa menyadi au. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita. Teruska nyukung channel aku menyadi enggau tu. Mupuk dulu aku nganti ku mantai ku utai ke bukai ngagai bala kitai. Terima kasih.